Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Janarandana Yashodanandana Vraja Janarandana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Jai Gaur, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Jai Gaur, Hari Bol, Jai Prabhupada. Jai Om Vishnupad Paramhamsa Parivrajaka Stotra Shishivada Pai Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada ki Jai. Jai Om Vishnupad Paramhamsa Parivrajaka Stotra Shishimad Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj ki Jai. Ananta Koti Vaishnavinda ki Jai. Nama Acharya Srila Haridas Thakur ki Jai. Prams Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasri Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Shri Radha Krishna Gokopina Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mayapur Navadip Dham ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi ki Jai. Yamuna Devi Ganga Devi ki Jai. Samveda Bhakta Vrinda ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the devotees. Hare Krishna. Glories to some devotees. Hare Krishna. Gaur Premanande Haribol. Haribol.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayana Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Narottaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Devim Sarasvatim Vyasam. Tato Jayam Udiraye. Ojayamudiraye. So I'm dedicating this class to Nitai Prabhu's father. このクラスをニタイプラブの父親に捧げます。May this vibration of the Srimad Bhagavatam and of all the devotees assembled here give special blessings to your father, Nitai Prabhu. このシーマドバーガタムの振動とそして献身者の集まりによる、声が、ニタイさんの父親に、素晴らしい恩恵を与えてくださることを祈っています。Even though we're devotees, we know we're not our bodies. It's a very difficult thing when the father leaves the world. で、私たちは献身者ですの。この体ではないっていうのを知っていても、自分の両親が、この世を去るのはとても、辛いことです。So my heart goes out to you, Nitai Prabhu. でとても心を痛めてますが。And I know that because of your association, your father made great advancement in this lifetime. で、そのニタイさんの、交際のおかげで、きっと父親はこの人生において、すごい精神的に高められたと確信しています。Krishna gives special consideration for the parents of the devotees who have dedicated their lives to the SANKIRTAN movement. で、クリシュナはそのサンキルタンの運動に、人生を捧げた献身者の、両親にクリシュナは特別な配慮をしてくださっています。Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. By HG Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so today's verse is 8, 9, 26. で、今日の説は、8編の9章26節です。Shiras tvam aratam ditam ajo grahyam achiklapat yastu parvani chandravkav Yastu Parvani Chandraruka. abhidhavati dvairadi Abhidhavati Vairadi. shiras tvamaratam nitam Shirastava Marutam Nitam. ajo graham achiklapat Ajo Graham Atikripat. yastu parvani chandrarkav Yastu Parvani Chandraka. abhidhavati vairadi Abhidhavati Vairadi. Chirastava Amarutam Nitam. shirastvamaratam nitam Ajo Graham Achikrupa. ajo graham achiklapat Yastu Parvani Chandrarka. yastu parvani chandrarkav Abhidhavati Viradi. abhidhavati vairadi どうぞ。Shirastav amaratam nitam Shirastava Amaratam Nitam. Yograham achikalpat ajo Ajo graham Graham Achikripa. Yastu parvani chandra arkav
Yastu Parvani Parvani Chandrarka Abhidhavati Vairadhi. Abhidhavati Ravati Vairati. Vairati Shirastva Marata Nitam Maratam Shirastvamaratam Ajograha Machiklapat Ajo Graham Achiklapat Yastu Parvani Chandraka Yastu Parvani Parvani Chandraka Abhidhavati Vairadi. Abhidhavati Abhidhavati Vairati Vairati Shira, Shira the head, the head その頭 to, to of course, もちろんもちろん Shirun, Amaratam, マラまタた immortality, インモータリテ不死身ィ地味 Nitam, ニータン having obtained, アブンで手に入れて手に入れて Aja, じゃあ Lord Brahma, ロッチガマシュブラフマシュブラフマ Graham, グララハン ム as one of the planets, 惑星の一つとして惑星の一つとして Echiklipat, あちクリパパー recognized, 認められて認められて Yaha, やあ the same Rahu, ラフ同じラフ同じラフ to, トゥ to indeed, indeed 実に Parvani, パルバニ during the periods of the full moon and dark moon, 満月と新月の期間中 Chandra Arkau, チャンドラルカ both the moon and the sun. I'm sorry. sorry Both sorry the moon and the sun. 月と太陽の両方 sorry It's okay. Abhidhavati カジババティ chases, チェイ追いかける追いかける Vairati バイラティ because of animosity. アニマシティ強い憎しみのために良い憎しみのため Translation: Rahu's head, however, having been touched by the nectar, became immortal. Thus, Lord Brahma accepted Rahu's head as one of the planets. Since Rahu is an eternal enemy of the moon and the sun, he always tries to attack them on the nights of the full moon and the dark moon. 翻訳です。しかし、ラフの頭はネクターに触れたために不死身になった。こうしてシューブラフマンは、ラフの頭を惑星の一つとして受け入れたのだ。ラフは永遠に月と太陽の敵であるため、その二人を満月と新月の夜はいつも、攻撃しようとする。はい。 Purport: Since Rahu had become immortal, Lord Brahma accepted him as one of the grahas or planets, like the moon and the sun. Rahu, however, being an eternal enemy of the moon and sun, attacks them periodically during the nights of the full moon and the dark moon. 解説です。ラフは不死身になったので、シュブラフマンは彼をグラハ、すなわち月や太陽のような惑星の一つとして受け入れました。しかし永遠に月と太陽の敵であるラフは満月と新月の夜は周期的に彼らを襲うのです。Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Tadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Sri Yuta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha
Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sadvadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Damostute Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Pancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So apparently only the head of Rahu was spared from being killed by the Supreme Personality of Godhead. これを読んでいくと、そのラフの頭だけがその思考人格心によって、殺されるのを逃れたように見えます。Because he had taken the nectar, but it hadn't gone past his neck when the Lord chopped off his head with the Sudarshan Chakra. なぜなら、そのラフは、そのネクターを飲んでいたんですけど、そのネクターはその喉を通り過ぎなかったために、その思考主がシュダーシャンチャクラで、その切り離したときに頭だけが、死なずに済んだと。So then, Brahmaji is known as Aja, unborn person. で、そのアジャとその生まれないものとして知られるシューブラフマンは、Achiklipat Graham means that Brahma then accepted Rahu, his head, as one of the planets. で、そのブラフマンは、ラフの頭を惑星の一つとして受け入れたとなっています。And because Rahu is a demon, he's an enemy of the sun and the moon. で、ラフは悪魔なので、太陽と月の敵です。And he chases them during certain periods of the full moon and the dark moon. で、そしてその満月と新月の期間の、周期においてその太陽と月を追いかけ回します。And why is this? Vairati, because of animosity. それはなぜなのか、バイラディ、それは敵意によってです。So this description of the way that the head became a planet sounds fantastical. で、そのどのようにしてその頭が惑星になったのか、すごいとても不思議で、なんか物語のようなものです。However, when we go to the 5th canto of the Srimad Bhagavatam, Parikshit Maharaj asked Shukadev to describe the universe to him. しかし、そのバーガバタムね、5編では、パリクシット・マハラージがシュカデーブにその宇宙の、様子を、説明してくださいと問いかけます。But you will all remember that actually Shukadev told Parikshit Maharaj about the universal form of the Lord earlier in the Bhagavatam. 皆さん覚えていると思いますが、そのバーガバタムの、もっと前の方で、シュカデーブ・ゴスワミはパリクシットにその思考人格心の、ユニバーサルフォームのを説明しています。Can anybody remember which canto and what he said? どのカントで、シュカデーブ・ゴスワミが何とおっしゃったか覚えている方いますか？ That is, what did Shukadev Goswami tell Parikshit Maharaj about how he should look at the universe?
で、シュカデブ・ゴスワミがパリキシット・マハラージにその宇宙をどのようにすれば、どのように見ればいいのかを説明した箇所があります。誰か知ってる人。教えてください。Somebody please say. Remember? I think everybody's on mute. They can't come out. They're stuck. Do you remember? Second canto? Second canto of Bhagavatam. バーガバタムの2編に入っています。And then Shukadeva Goswami tells Parikshit Maharaj to see the universe as the universal form of the Lord. で、シュカデはパリキシットにその宇宙全体を思考人格心のお姿として見るべきだと教えています。So the universe is the body of the Lord. なので、その宇宙は主のお体であります。Do you remember what he said were the different parts of the body of the Lord in the universe? それで、そのいろいろなその宇宙のどの部分がそのクリシュナのお体なのか覚えている人。Like, was it like the trees and things were his hair? Exactly. Yeah. The trees are the hair on the body of the universal form of the Lord. What else? Somebody else say one. What are the rivers? 川は、すみません。で、その木がそのクリシュナの体の毛を表していて、じゃあ川はどうでしょう？川はクリシュナの何を表しているでしょう？血管ではなかったかな。血管、veins? Yes. Yes, そうです。 Those are the veins of the Lord. 主の、血管でありです。What about the mountains like Fujisan? じゃあ富士山のような山は the spine? Like the back? Yeah, it's like his bones. He said Bones? stacks of his bones. なんだろう。骨を、クリスチャンの主の骨を表している。How about the days and nights? じゃあ、その、日と夜、その時間じゃないや、その夜と日は。Anybody remember the days and the nights? Shukadev said it's like the opening and closing of the eyes of the universal form. それはその不変相の目の開きと、まばたきを表している。And then, what about birds? 鳥は主の何を表しているでしょう？ This is the best one. これが一番いいっていうか一番素敵な。Is Jayashri there? She is a friend to birds. ジャイシーは鳥の友達だから。It says the birds are the artistic sense of the universal form of the Lord. で鳥はその、主の不変相の、美的センスであると。And so he told Parikshit that he should meditate on the Lord's body everywhere he looks. He should see that God is there. で、そのシュカデブゴスワミはパリキシットにその、主のお体を瞑想して、どこを見てもその主のことを思い浮かべるべきだと教えています。So in the 5th canto of the Srimad Bhagavatam, Parikshit Maharaj heard Shukadeva Goswami mention a mountain named Lokaloka. で、そのバーガバタムの5編で、パリキシットがそのシュカデブゴスワミがロカロカっていう山をのことを話しているのを覚えています。So then again he asked Shukadeva about the universe because he already heard that it's the body of the Lord, so he wanted to know more about it. で、そこで、パリキシットはそのより詳しくその思考主の体について、事前に聞いていたんですけど、もっと興味を持っていたので、より詳しく説明してもらうようにお願いしています。And Shukadeva Goswami said that the universe is so expansive
and complicated that nobody can describe it completely. で、そのシュカデブは、その宇宙というのはとても、広大なものです。とても複雑なので、誰も完璧に説明することはできないと。We hear throughout the Bhagavatam some descriptions of various other planets in the material world. で、バーガバタムを通じていろいろな惑星の詳細を、聞くことができます。In Jambudweep, there are mangoes that are as big as elephants. で、その物質世界の詳細が書かれているんですけど、ジャンブドゥイっていうところには、その、マンゴーが、象のようにでかいと、大きいと。And when those mangoes fall to the ground and they break open, they create rivers of mango juice. で、そのマンゴーが落ちて、2つに割れると、マンゴージュースの皮を作り出すと。And when that mango juice river mixes with the soil that's along the banks of the river, で、そのマンゴージュースがその川岸の土と混ざり合うと、it creates valuable gems. とても貴重な宝石を作り出すと。And Shukadev tells Parikshit Maharaj about all the details, not all, but some of the details of the layers of the universe. で、シューカデブゴスワミはパリキシュトマハラジに、ある程度その宇宙の、覆いについての説明をしています。And Krishna says in the Bhagavad Gita, Na rupam asyeha tatopa labhyate nanto nachadir nachasam pratishta. Ashvatamenam sivarudamulam asanga shastrena dritena chitva. Tatakpadam tat parimargitavyam yasmin gatana nirvatanti puya. Tameva chadyam purusham prapadye yatak pravriti prashrita purani. He describes the entire universe as a gigantic banyan tree. で、そこで、バガバッドギータでクリシュナはその宇宙全体がそのバニャンの木に例えています。And he said that we are within the banyan tree, で私たちはそのガジュマルの木の中にいるんですけど、but it's so vast that we can't see the beginning of it and we can't see the end of it. でもそれがとても大きな木なので、その始まりと終わりが見えない。We don't know where the root is. We can't see it. で根っこがどこにあるのか見えない。And Krishna says that you can cut down this tree with the weapon of detachment. でもクリシュナはこの木をその、無執着の武器によって切り落とすことができるとおっしゃっています。And then he says, after you cut down this tree, then you should make a journey to the non-material world, Vaikuntha. で、その木を切り落としたとき、あと、そのバイクンタ、その精神世界の旅を始めるべきだと。And there you should find out the original person from whom everything is emanated. そしてその旅の道中において、そのすべての源であるその根源の人物を探し求めるべきだと。I was just in my garden this morning, early as the sun was coming up. 今朝その太陽が昇る頃に、庭にガーデンにいました。And I was sitting chanting my japa. でそこで座ってジャパをチャンティングしていました。And I saw a little earthworm come crawling out from the garden. で、その庭からなんかちっちゃいミミズが出てくるのが見えました。And he was moving across the garden path. で、その庭の道というかを横切っていました。And I was thinking how he must think that this garden is the biggest kind of universe. で、そこでそのミミズはこの庭がその最も大きい宇宙だと思っているんだと考えました。And all the different objects around him are very difficult to understand.
で、そこの周りにあるものはミミズにとってはとても理解しがたい。So when it comes to understanding the details of the universe, なので、私たちがその宇宙のさまざまなことを理解するにあたって、the human brain is very limited. 人間の脳というのはとても限られています。So it's not something that we can understand by viewing it with our blunt material senses. まあ、この鈍いその物質的な感覚で見て理解できるようなものではありません。It's part of the body of the Lord. なぜならその思考主のお体の一部だからです。And the eye, even if you look through a microscope, cannot see the finest particles. で、私たちの目というのは顕微鏡を使ってでもとても細かい、分子を見ることはできません。Because the eye is made ultimately of very fine material particles. っていうのは、その目自体がとても細かい分子でできているからです。So a grosser instrument cannot see a more subtle instrument or a subtle subject. で、粗雑な、ものは器具だったりっていうのは、より細かいものを見ることはできない。So when we hear of the various aspects of the universe, 私たちがその宇宙のいろいろな、要素について聞くとき、as I said earlier, it may sound fantastical. まあ、先ほど言ったように、とても理解しがたいようにものに見えると思います。But actually, once when somebody told Prabhupada that he thought that these descriptions were fantastical, で、ある時、そのプラブパーダのお弟子さんがプラブパーダにこのような描写というのはとても幻想的であるとおっしゃいました。Prabhupada told him, I think you are fantastical. すると、プラブパーダはその弟子にあなたが幻想的だと私は思いますと。So this idea also that the planets are persons. だからその惑星も人格を持つという考えは、We see sometimes when children are drawing pictures. よく子供がその絵を描いているのを目にしますね。You may notice that they like to put faces on everything. で、子供はいろんなものに今顔をつけるのが好きなの、気づいたと思います。The sun has a smile on it. 太陽をにっこりと笑っていて、Even the earth is smiling, and 土も笑ってて、maybe even the house has got eyes and things like that. で家もね、目とか持ってたり、子供ね、そういうふうに書かれていることがよくあります。Where does that impulse come from to make everything personal? でそのように、すべてにその人格を持たせたいっていう、衝動っていうのはどこから来ているんでしょう。This is something spontaneous. Nobody teaches a child that, oh, you have to put a face on everything. 誰も子供にすべてに顔を描かなきゃいけないんだよと教えているわけではないので、とても自発的なものです。In America, the indigenous, you know the word indigenous, Angela? はい。Yes. Yeah, okay. The indigenous people, they personified everything in で、nature. アメリカのその先住民たちも、そのすべてを擬人化していました。And they would show respect to all parts of nature because they saw it as personified. そして、すべてが人格を持っていると考えていたので、自然のすべての部分に敬意を表していました。And now, so-called modern science and people who have become cynical about these things think this is just child's play. で、いわゆるその科学的な人だったり、悲観的な人っていうのは、このような、行いを、とても子供じみたものだと考えたりします。But as Prabhupada points out in his introduction to the Bhagavad Gita, そのパルパーダがそのバガバットギータの、解説というか、イントロダクションでおっしゃっているように、that a child might
ask his father that, how is the car moving without, it's just going? How is it moving? で、子供がその父親に、この車はどうやって動いているのと聞くのと同じように、And the child, and the father explains, oh no, it's not moving by itself. There's a driver inside. A person has to get in and start it and then drive it. そこで、この子供が聞くと、父親はその中に運転手がいて、運転手が運転することで動くんだよと説明します。When I was staying I stay every year at the Govardhan Hill Ashram. で、私は毎年ゴーバルダン丘の、アシュラムに滞在します。And 3 times a day they serve prasadam there. で、1日3日、プラサーダムがそこで配られます。And all the devotees in the ashram come and sit in a hallway, and then some devotees come and serve prasadam. で、献身者が全員その廊下のようなところにみんな座って、で数人の献身者がそこでプラサーダムを配ります。It was very nice prasadam. とても素晴らしいプラサーダムです。But one day I was sitting there honoring prasadam, and I was looking out into the courtyard, and I started thinking that actually I'm not sure where the kitchen is. で、ある時、そのプラサーダムをいただきながら、庭の方を見て、このキッチンがどこにあるのか知らないことに気づきました。I didn't even know who the cooks are. 誰がそのクッカー料理人なのかも知りませんでした。All I know is that the prasadam comes to me, and I sit down and I take it. 唯一知ってるのは自分の元にプラサーダが来て、私はそれをいただいていること。And I was thinking, before my father passed away, he had given me a gift of a bird feeder. で、ある時、父親がこの世を去る前に、私に鳥に自動的に、鳥の餌箱みたいなのをプレゼントとしてくれました。And I put it in my garden. で、庭に入れました。And I fill it up with seeds. で、いつもその種で種を補充しています。And the birds tell all their friends, and then they come there and they have a big feast. で、鳥たちはその周りの鳥に教えて、みんな集まって、大きなフィーストみたいなのしてます。And then when it runs out, I fill it up again. で、種がなくなると、私はそれをまた補充します。But they never see me fill it up. でも鳥たちは私が入れてるのを見てはいません。They have no idea who is filling it up. 誰がその鳥の餌箱を補充しているのか全く知りません。So when I was sitting at Govardhan, I was thinking, I don't know where all this comes from. I'm just like those birds. だからそのゴーバルダンで食事をしていた時も、私は鳥と同じようにどこからこの食べ物が来ているのか知らないと気づきました。And all these benefits are coming to us here in the universe. で、この宇宙においていろんなさまざまな恩恵が私たちのもとに、届いています。But modern people who are supposed to be so advanced, they may not think that it's coming from some person who's actually providing it. でいわゆる発達しているその現代人っていうのは、私たちがあるものは人格を持つお方からいただいているっていうことを全く知りません。But we find that the Bhagavatam shows how even the planets are personified. バガータムではその惑星自体も人格を持っていることが表されています。And the rivers, they're also personified. 川も人格を持っています。So everything comes from a person. すべてはある人格を持つものから来ています。And a more enlightened understanding of the universe is that it's coming from a person, and that person is also empowering other persons in the universe. で、啓発、悟りを受けた考え方っていうのは、すべてが、ある人格を持つお方から来ていて、その人は、他の人にも、宇宙を支配する力を与えている。So these personified planets are called grahas. 人格を持つ惑星というのはグラハと言います。And
the living beings have a symbiotic relationship with these grahas. まあ、生命というか人間などはそのグラハとして、まあ、共存関係にあります。Kind of like a prison guard has a symbiotic relationship with the prisoners. それはなんだろう、まあ、刑務所の囚人と、まあ、刑務所のガードの人が、まあ、共存関係にあるのと似ています。The graha means grabber, グラハっていうのは、まあ、なんだろう、何かを握るもの。which means that all these different planets that are personalities have an effect on us. というのは、まあ、その人格を持つ惑星というのはすべて私たちに何らかの影響をもたらすという意味です。Our view of the world is colored by the way that we are affected by the grahas. で、その私たちが、まあ、どのようにそのグラハの影響を受けているかによって、その宇宙の見方っていうのは変わっていきます。So that is the science of Jyotish, to understand which kinds of influences I'm receiving because of my association with these various planets. その惑星の、まあ、その関係において自分がどのような影響を受けているのかを探るのがそのジョーティッシュの、科学です。You know, the people in our lives, they're also grahas. で、私たちの人生における人々も、まあ、グラハです。You might notice that people have an effect on us. 人々は私たちに影響をもたらすのは、まあ、皆さん承知のこと。Some people bring us up and other people bring us down. まあなんか気分的に上げてくれる人もいれば、まあ、下げちゃう人もいます。As people are living entities and they have influence. 私たちはまあ生命体なので、まあ、周りに影響を持っています。They have some shakti. まあ、その何らかのシャクティを持っている。So the kinds of people that we keep around us or that we have around us because of our lifestyle, they have an effect on our consciousness. で、自分の周り、どのような人と交際する、どのような人と、まあ、関係を持つかによって、まあ、自分の、まあ人生に影響をしていきます。So similarly, the grahas that we're in association with also affect our consciousness. なので、その同じように私たちがその関係を持つ惑星、グラハも私たちの意識を影響します。So Rahu is known as a very aggressive fellow. ラフっていうのはとてもなんだろう、まあ、アグレッシブ、わからない、アグレッシブなものとして知られています。Otherwise, how did he end up, out of all the demons, he figured it out. He sat down with the demigods in disguise and he drank some nectar. じゃなければ、ね、他の悪魔たちが、まあ、何も気づいてない間にいろいろ探り合ってて、まあ、ネクターをどういうふうに盗んだことができたでしょう。Yeah, so the world is full of personality. で、その世の中は、まあ、いろんな人格で溢れています。And these stories are not mythological. でこのような物語っていうのは、まあ、別にそのなんだろう、まあ、幻想的なものでは全くありません。They describe a subtle reality that is behind everything in this world. で私たちが見えない、この今起こっているものの裏というか、まあ、奥にある起きている物事です。And the Bhagavatam gives us a window into that reality. で、バガバタっていうのは、その現実を垣間見せてくれるものです。Nitai Prabhu, are you living in the forest now? Is that a forest? I see trees and a country. Is that a virtual background? Maybe his Yeah, exactly. Huh? Nearby my house. Nice I forest. see. It looks very nice. Yeah. And how are all the devotees doing in Japan? 日本にいる献身者の皆さんはいかがお過ごしですか？ Maybe some devotees can check in and say how they're doing. ぜひアンミュートしていただいて。
近況を。まだ大変です。大変ですか? Who? はい。何ですか? 大変は、we are in the difficulty. 見えません。私は、チャイチャタニアイタニアマンガラです。Who is it? チャイタニアマンガラ Chaitanya そうだ。Mangala. 大変ですか? はい、大変です。一日中外に、中にありますか? うちに? うちにいますけど、やっぱり悪いニュースがいっぱい入るから、そう。心が沈みます。わかります。ダウンはい。します。Well, yeah. Interesting times that we have now. とても今置かれている状態というのはとても興味深いです。In India, during the 4 months of the rainy season, the students and the saintly people, they used to sit in one place for 4 months. インドでその4ヶ月間、その雨の時期、雨季の時には学生だったり成人たちは、同じ場所に集まって、4ヶ月間その集まるわけです。So we take it like a chaturmasya. 私たちもそれと同じようにチャトルマシャとして受け入れています。Yeah. Hare Krishna. Hare Krishna. I will read today's second canto from Yes. start to end. So this is my today goal to read the first part of second canto today. So That's nice. yes. I want to ask you that we heard many times that we are envious of Krishna. Can you tell us We a are little what? bit of this? Envious of Krishna? Envious. Hmm. Yes. So you want me to speak about that? Yes. Okay. で、その質問はよく私たち生命体はクリシュナに対して、妬みというか、妬みを持っている、嫉妬深さを持っていると聞くんですけど、それについてもちょっと教えてくださいっていう質問です。Well, have you ever been around someone who was very charismatic and then you thought, why is he or she getting all the attention? なんかもうその周りに近くにとてもカリスマ性のある、人が近くにいて、なぜ私よりこの人はより注意っていうかみんなの、気を引きつけているんだろうと思ったことありませんか? The false ego often dictates that I should be the center of attention. 偽の自我というのはよく私が自分自身がみんなの注意の的であるべきだと思い込んでいます。One of Prabhupada's disciples from back in 1968 was named Karandar. で、プラブパーダのお弟子さんで、1968年、カランダルっていうお弟子さんがいました。He became a GBC and a temple president in Los Angeles. で、ロサンゼルスでGBC、そして寺院長になりました。Prabhupada liked him. He was a very expert person. で、プラブパーダも彼がとてもいろいろなことについて精通していたので、とても気に入っていました。And New Dwarka was a very opulent community. で、ニュードワラカ、そのロサンゼルスのコミュニティはとても裕福なコミュニティでした。So Karandar Prabhu is like a kind of the king of New Dwarka. なんで、そのカランダル・プラブはそのニュードワラカの王のように見えていました。So he was talking on this show called The Memories of Srila Prabhupada about an experience he had. で、そのシューラ・プラブパーダについてのエピソードっていう、ショーみたいなのがあったので、そこである経験を話していました。He said he went traveling to some other communities.
で、他のいろんなコミュニティに旅していたときに、and people there didn't know him so well. で、そこにいた人たちは、彼のことをあまり知らなかった。So they weren't giving him the same kind of attention and respect that he got back in New Dwarka. なので、そのニュードーラカで彼が受けていたような、尊敬だったり、注意そこでは受けなかったと。He said he didn't realize it at first. He only knew that he was feeling very uncomfortable. 最初は気づかなかったんですけど、最初はなんかちょっとこれは不愉快だなって思ってたぐらい。And he couldn't tell why he felt uncomfortable. でもなんでその居心地が悪かったのか、なぜかは分からなかった。And then he realized one day that, oh, I'm not the center of attention, so I don't feel so good. その後に気づいたんですけど、自分はみんなのその注意の的じゃなかったから、自分はとても居心地が悪かったんだと。We are parts and parcel of Krishna. で、私たちはクリシュナの部分的な、一部です。And Krishna is the center of attention. で、クリシュナは全ての注目の的、中心です。But when I think I should be the center of attention and Krishna should serve me, then I have this adversarial relationship with Krishna. そのクリシュナではなく、自分が注目の的であるべき。そしてクリシュナは私に奉仕するべきだと。そういうふうに考えてしまうと、まずクリシュナが敵として見てしまう。Lord Chaitanya said, he quoted from Bhagavatam, Bhayam Dvitiya Bini Beshatasya Ishad Apetasya Viparya Yosmiti, which means that when a living entity forgets that he's actually the servant of Krishna, バガワタムでシューチャイタを引用してシューチャイタニアはおっしゃってるんですけど、生命体が自分がクリスチャンの、召使いであるのを忘れてしまうと、and he assumes a false ego and thinks I am a material body. そして自分はこの物質的な肉体だという、偽の自我を育み、He says Viparya Yosmiti, and then he's in an opposite position from his real nature. そうすると自分の本来の立場と全く逆の立場に置かれると。And instead of being Krishna's servitor, he becomes Krishna's competitor. そうすると、クリシュナに仕えるものではなく、クリシュナと競争するものになってしまう。In the spiritual world, Krishna doesn't have any competitors. で、精神界において、クリシュナは誰もその競争相手はいません。So the material world is a place where I can be God's competitor. 物質界では私たちが、神の競争相手っていうかになると思い込める場所です。And I can be the center of attention. で、注目の的にもなれます。The other day I was talking to a devotee who has a very young daughter. で、ある時とても幼い、娘を持つ献身者と話していました。And as soon as the mother got on the telephone, then the daughter started crying. でも、お母さんが電話に出た瞬間、娘が泣き出しました。And that she wanted to pull the phone away from her mother. で、彼女はもうお母さんからその電話を引き離したかった。She was doing everything she could to distract her because she wasn't getting the attention. でも注目をもらっていなかったので、いろいろ気をそらそうといろいろ試みてたわけです。Children do this all the time. 子供はこのようなことを必ずします。Of course, they need that for survival. もう生きていくにはそれをしなければいけない。But this is the nature of the living entity in the material world. As soon as I'm not getting the attention as the center, then I start to feel uncomfortable. でもこれがその物質世界における、生き物の、差がである。その自分が注目の的じゃないととても居心地が悪くなってしまう。And many people develop an aversion to the idea of God. そういうことでいろんな多くの人が、神という考えにとても不満っていうか嫌気を持ちます。Most people in the world who think that there's some God, they say God's impersonal.
その神を信じている人でも、神は非人格であるという思いを持っている人がいっぱいいます。And if Lord Chaitanya pointed out, he said, if you think that, then you think you're better than God. でも、シューチャイタンニャは、もしそういうふうに非人格だって思っているのなら、自分が、神よりも優れているということを表していると。I have senses and I can sing, but God can't sing. He doesn't have any senses. He's just energy. もしそういうふうに考えるなら、自分は歌ったり、いろいろできるのに、神はできない。神は何の感覚もエネルギーも持って、感覚もない。そういう意味になっています。So many philosophies about God, but most of them describe him as something that's less than we are. 神についての哲学、いろいろ道はあるんですけど、もう多くの哲学では、その神は私たちよりも優れていないように描写しています。And this is out of a sense of envy. それはその妬み心から来るものです。But when we hear about Krishna consciousness, that Krishna, he's the center of all attention. でも、クリシュナ意識では、クリシュナがすべての注目の的。At first, this idea that there can be a form of God and that he can actually have pastimes with girlfriends and also parents and everything. It sounds horrible. Horrible. まず最初にですね、クリシュナがまず神に姿がある。そしてそのガールフレンドだったりとか、親とか、友人とそういう関係があるっていうのを最初に聞いたときは、恐ろしいように聞こえます。In the material world, people are envious of each other. 物質世界では人々は、相手に常に、敵を、嫉妬を持っています。They compare whose child is smarter than the other one. 誰の子供がもっと頭がいいかとか。They want to know, who's more beautiful than the other one. 誰がもっと美しいとか、いつも競い合っている。And they burn inside that if somebody's better than me, gets more attention than I do. 自分より優れている人が自分より注目を浴びていると、とてもないし、すごい辛い、苦しい思いをする。What to speak if there's a person who's better than everybody? で、そんな人が、もうどんな人よりも優れている方がいるっていうのを聞いたら、どんな思いをするでしょう。That's really bad. それはもうその人にとってはとても耐え難い。That's bad for my business because, my business is to be the best and the center and try to cover up all my faults. で、私たちの義務っていうかっていうのは自分が注目の的に居続けて自分が他の人より優れてその欠点を覆い隠すことにあるからです。So this is all pervading envy. でもこれはあまねく満ちる妬み心です。But when people can hear about how sweet Krishna is, でもクリシュナがどのようにスイートなのか聞くと、how powerful he is, でどれだけ力強いかを聞くと、 how beautiful he is, そしてどれほど美しいか、 how renounced he is, でどれほど放棄できているか、 how intelligent he is. でどれほど知性があるか。At some point, then the heart of the living being can give up the envy. でそういうことについて聞くと、ある時その心はその妬み心を捨てることができます。I said, all right, I'll let Krishna be God and I'll just be a servant. そしてじゃあクリシュナが神で私は召使いであるというのを受け入れます。And that's what the verse says. Bhayam dvitiya binibesha tasyad ishad apetasya viparya yosmiti tanmaya to buddha abhajatam bhaktyaika yesham guru devatatma. The way to turn around the situation is to perform devotional service. でその説が言及しているのは敵対心の立場を変えるには献身奉仕に従事するべきだ。As then one can develop a sense of love for the supreme person. そうすればその思考人格に対する愛情が持っているようになる。And if I can start to give my heart to him and say, okay, you're the supreme person, not me, I'm your servant, then there's a great burden lifted.
で、その思考主を認め、自分が召使いとしてその心、ハートを捧げることができれば、大きな重荷が、なくなります。And then we find out how wonderful Krishna is. でそうすると、クリシュがどれほど素晴らしいのかが理解できるようになります。Because actually, Krishna wants to serve his devotees. なぜなら、クリシュナは献身者たちに使いたいと思っているからです。He becomes submissive to those who love him. クリシュナは自分を愛する者に対してとても応順になります。So Bhagavatam says, then the devotee is actually in a superior position. そうすると、献身者がクリシュナよりも優れている立場に、置かれます。So Krishna says you should give up this fear and envy and develop this love for me, then you'll be happy. なので、クリシュナはその恐れと妬みを捨て、私に対してその愛情の心を持てば、あなたは幸せになれると教えています。But at first that sounds very risky. 最初はとてもそれはリスキーに思います。Because I've invested a lot in my false ego. なぜならその偽の自我にはすごいいろいろ投資している。I've put myself forward as, the best person. この世界によって自分が一番優れている人といろいろ努力をしてきたから。Sounds risky to admit, okay, there's somebody better. なのでそんなにいろいろ努力したのに自分より優れている人がいるっていうのを認めるのはとても危険を冒しているように。But there's a sweetness to that, giving up that envy and admitting and surrendering to Krishna as the most beautiful. でもその妬み心を捨て、クリシュナを思考主として認め、自分を召使いとして、すべて身を委ねるっていうのはとても美しくて素晴らしいことです。And when we do that, then we become beautiful. そうすると私たち自身も美しくなります。But when we have a trace of envy in our heart, もう少しでもその妬みが残っていれば、then everyone can smell it. そうするともう周りの人すべてはそれを嗅ぎつけることができます。Just like if you're at Mangalartik and someone walks in who has eaten garlic the night before. 例えばね、マンガラリティの時に誰か前の日に、ニンニクを食べた時に全員がそれがすぐに分かる。Turns around, who ate garlic? で、周りみんな見渡して誰がニンニク食べたのって。Comes out of the pores of the body. 毛穴からもそれは放たれる。Envy comes out of our eyes and our face and our pores, and it's horrible. 同じようにその妬みっていうのは目だったり、その毛穴だったり、顔からもいろんなところから放たれる。So the Bhagavatam says, Nirmatsaranam Satam. That's the Bhagavatam is meant for those who have given up that path of envy. なんでバーガワタムはそのバーガワタム自体その妬み心を捨てた人のためにあると書かれています。So I thank all of you very much for taking the time today to be here for the Bhagavatam class and giving me the privilege of being with you. で、この日本人の近親者にこの時間をとってバーバカタムを聞き、で、このように一緒に話せる機会を与えてくださり、ありがとうございます。Thank you, Bhakti and Anjali, for your excellent translation. Thank you, Guru Maharaj, for a very nice, wonderful class. And just please stay safe and be patient. 皆さん、忍耐強く、そして、健康で。and also try to, while we are constricted, if you are constricted there in Japan, try to develop some new good habits. なので、きっと皆さんの外に出られない状況続いていると思うんですけど、その機会において何かいい習慣を身につけてみてください。It's a really nice project to do when we're locked down in our homes. で、家から出られない状態には、それはとてもいいプロジェクトになってくれます。You can think of your home as a laboratory and you can experiment on yourself. 自分の家を実験室に見立てて自分に実験してみるのもいいかもしれません。Chaitanya Mangala Prabhu, Mataji, I hope that your mind becomes cheerful. はい、ありがとうございます。And 私は
I was impressed by your lecture today that you said that the children, right, when drawing, everything has face. But Yeah. that was very interesting. And sometimes we say, this fish has a human face. That is very famous in Japan. Something not human, but other animals or other trees or plants, something. This object has something like a human face. So Yeah. it was very interesting. ありがとうございます。Thank you very much. Vaisesika Prabhu. Hare Krishna. I have one question. Who is that? Oh, yes. Go Chaitanya ahead. Dasi. Hare Krishna Chaitanya Dasi. And Krishna Mai. Which is the sloka you were talking about? Like Krishna's bone is mountain. Which sloka is this? That is Bones of the Mountain. Hold on, let's see if I can look Yes. it up. I'll just look for it really quick. Question は最初におっしゃってた山は主の骨であるとかいうのはどこのスローカーに載ってますかっていう質問をしています。Text 32, chapter 1. You got it. You're fast. Very good. This is a good skill to have, to find shlokas fast. Yeah, 2:132. It's a modesty is the upper portion of his lips, hankering is his chin, religion is the breast of the Lord, and irreligion is back. Brahmaji, who generates all living beings in the material world, is his genitals. And the Mitra Varunas are his two testicles, the ocean is his waist, and the hills and mountains are the stacks of his bones. Thank you very much. Yeah. You're welcome. Anyway, I have a story about this. I'll tell you next time, because my wife is texting me when I'm going to come take prasadam, because we got back late and I ran right into the class here. But I'm really so happy to see you all, and I'm praying that everyone can be safe and feel happy. And I look forward to seeing you again as soon as possible. Yes, I Can everyone come off of mute and say Hare Krishna? Hare Krishna. Thank you. Thank you. Hare Krishna. Prabhu ki. Hey, Kairav is there. Hare Krishna. Hare Krishna. Premanande, Vanchakalptabhishcha, Kripasanabhevacha, Patitanam Papaniko, Vaishnavebhyo. Somebody please give my best to Madhu Prabhu. Tell him I miss him. Madhu-san is here. He is Where's here. Madhu? Hey, Madhu. Hare Krishna. Krishna, thank you very much, Prabhu. Genki desu ka? Thank you, desu yo. Okay. Hi. Good to see you. Hare Krishna. Thank you very much. Keep up the great work. Hi, ありがとうございます。 Yeah, I miss you. Hare Krishna. Hare Hare Bo. ハリボー。はい。